Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Leslama-nwen. D lɛadda-nneɣ ass n tlata amezwaru n ccher ad nesɛeddi kra n tibratin-nwen. Tikwal nǧaweb i wayen i aɣ-tessutrem, yeɛni nessefhem-awen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, ayen tsellem ur tefhimem ara di nnuba n lexbar n lxir. Saɛa saɛa nettɛedday asefru ay tketbem ɣef ubrid n Ṛebbi. Ma d iḍ-agi, beddleɣ lɛadda-nni cwiya. D azɣal, yerna lweqt-agi tesɛam ttriḥ. Ɣef wayagi, ad awen-ḥkuɣ kra n tḥekkayt ɣef yiwen umeɣbun iqeblen tabrat si tmurt ibeɛden. Tabrat yuɣalen fell-as d rrbeḥ ameqqran. Wid yettrajun ad ɣreɣ asefru-nwen neɣ ad ǧawbeɣ i tibratin-nwen, ṣebret ɣer ccher i d-iteddun ma yebɣa Ṛebbi. Iteddun ma yebɣa Ṛebbi. Acḥal yid-wen tesɛam lwaldin deg tmurt ibeɛden? Imken wid izedɣen tmurt n Lezzayer, imawlan-nwen llan deg Fransa, neɣ wid izedɣen Fransa, teǧǧam at uxxam n Lezzayer, tferḥem nezzeh mi ara tqeblem tabrat sɣur-sen. Ila yiwen uqcic zik, isem-is Ɛebdelqader. Yur-ten ayla n baba-s, ilan d asaɛi nezzeh. Mmuten imawlan-is i sin uqbel i yesɛa ɛamayen deg leɛmer-is. Dɣa aqcic-nni iruḥ ad izdeɣ deg uxxam n ɛemmi-s. D netta i t-yerban, yerna d ɛemmi-s i iceɣlen s lwert i yewret Ɛebdelqader. Argaz-nni, ilan d amcum nezzeh, iqḍeɛ deg iman-is ad yerbeḥ s tmurt i yewret mmi-s n gma-s. Ɣef wayagi, iceggeɛ aqcic-nni ameẓyan ɣer uxxam uḍeggal-is ilan diɣen d amcum, imeǧǧazan yid-s di lecɣel-agi. Deffir kra iseggasen, yenna-yas i Ɛebdelqader belli mmuten imawlan-is, yemmut ɛemmi-s, dɣa imi yella d agujil, ilzem-as ad ixdem i wakken ad yerbeḥ aɣrum-is, iceggeɛ-it ad ikes lmal di lexla. Ɛebdelqader, akkenni ulamma yella d lwert deg wayla-s n baba-s, yufa iman-is d ameɣbun deg ddunit, ɣef yeǧǧal lbaṭel iḍulan-is i t-yerban. Mi yesɛa 22 sna deg leɛmer-is, Ɛebdelqader iqbel yiwen wass tabrat. Weḥd-s i yella mi d-yusa ubesṭawi. Ay iqabel tabrat-nni, iffer-itt armi d azekka-nni, yewwi-tt yid-s ɣer lmelk ad tt-iɣer akken izmer, imi ur yessin ara ad iɣer swaswa. Mi d-yeldi tabrat-nni, iẓra sɣur xali-s ay tella. Ataya imeslayen i yeɣra deg-s: La slama ay Ɛebdelqader ben Mbarek, Ṛebbi ad k-yesseɣzi leɛmer-ik. Ceggɛeɣ-ak tabrat-agi, ad k-xebbreɣ belli nekkini, Ɛebdelɛaziz ben Lḥasen, i k-iketben, d xali-k. Sliɣ fell-ak ussan-agi belli mazal la teddreḍ. Acḥal ferḥeɣ ɣef wayagi, imi ḥesbeɣ temmuteḍ. Lameɛna ḥefḍeɣ diɣen akken i d-teɣliḍ gar ifassen n wid i k-iṭṭurun, wid yebɣan ad k-ukren lwert i k-iǧǧa baba-k. Argaz-agi i k-ixedɛen, d aḥili yesɛan tazmert tameqqrant, ugadeɣ ad ceɣleɣ yid-s deg ccreɛ. Lxatima, ufiɣ kan yiwen ubrid swayes ara k-xedmeɣ lxir, ad k-rreɣ ayla-nni i turteḍ. Ataya tura, uɣeɣ lmelk-nni sɣur ɛemmi-k, i wakken s leɛqel ad k-t-in-rreɣ. Ɛamayen ayagi xedmeɣ i wakken ara rebḥeɣ ssuma i yessuter ɛemmi-k i lmelk-nni. Tura kulci iberrez. Serseɣ lekwaɣeḍ n lwert ɣer lqaḍi n taddart anida telluleḍ. Netta ittraǧu-k ad tawḍeḍ ɣur-s, ad tiniḍ. Ataya, ceggɛeɣ-ak isem-is d lɛelwan-is, ruḥ ɣur-s ad tqebleḍ ayla-k. Dɣa ikemmel tabrat-nni s imeslayen-agi: Bɣiɣ ad k-in-awiɣ lexbar-agi lɛali iman-iw, lameɛna ilzem-iyi ad sefreɣ ɣer yiwet tmurt ibeɛden. Ruḥ ihi ɣer lqaḍi, awi yid-k tabrat-agi idebɛen s ttabaɛ-inu, i wakken ara k-iɛaqel wi k-ilan. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-awḍeɣ ɣur-k. Ad nefreḥ s tdukli imiren. Dɣa tabrat-nni isigni-tt Ɛebdelɛaziz ben Lḥasen, xali-s n Ɛebdelqader, ass wis 15 n ccher Ɛacura. Akken yeɣra tabrat-nni, Ɛebdelqader yetɛeǧǧeb nezzeh, ur yessin ara acu d ṣṣeḥ. Ma yella kan d ameɣbun ixeddmen ara yerbeḥ aɣrum-is, neɣ ma yella d tidet, akken i d-yenna xali-s, d lwert n cci ameqqran. Mačči d tikkelt kan i yeɣra tabrat-nni, s tul n wass yeddem-itt ad tt-iɣer, dɣa ad tt-yerr imiren ɣer lǧib-is. D lmeɣreb, yekker ad iruḥ s axxam. Tabrat-nni imi yugad ɛemmi-s. Azekka-nni, iḥka-yas kulci. Azekka-nni, iḥka-yas kulci i umcum-nni. Xali-s iǧaweb, yenna-yas s tiḥila: "Ay amehbul, ɛni tḥesbeḍ ulac yiwen nniḍen deg ddunit yesɛan isem n Ɛebdelqader? Tabrat-agi mačči inek. Iɣleḍ ubusṭawi." Ma d aqcic-nni, iǧaweb, yenna-yas i ɛemmi-s: "Imken. Lameɛna isem-iw d Ɛebdelqader Ben Mbarek. Akken i yekteb ɣef tebrat-agi, ad ruḥeɣ ɣer lqaḍi-agi deg taddart n baba, ad ssutreɣ ma d ṣṣeḥ neɣ ala." Amcum-nni xali-s ixdem lmeǧhud-is ad t-izemlil, ad s-isken tabrat-nni, lameɛna Ɛebdelqader yugi. Ɣef lmeɣreb iruḥ ɣer lexla, iɣra tabrat-nni tikkelt nniḍen. Iɣra isem lqaḍi d lɛelwan i s-ifka xali-s, dɣa yethenna. Yessen mebla ccek tabrat-nni tettuceggeɛ-as i netta, s leɛqel ad yuɣal d lwert n cci ameqqran. Mi yuɣal s axxam iḍ-nni, yufa nnejmaɛen imeqqranen n taddart ad ččen imensi deg uxxam n ɛemmi-s. Ami ččan, msiwlen-as i Ɛebdelqader, ɛawden-as imeslayen n ɛemmi-s: "Ay amehbul, ɛni tḥesbeḍ tabrat-agi tettuceggeɛ-ak i keččini? D askak i k-ixedɛen. Awi-aɣ tabrat-nni, ad k-nḥeqqeq ɣef wayagi." Ma d Ɛebdelqader, iǧaweb, yenna-yasen: "Ɣur-i tteḥqiq deg yiman-iw belli tabrat-agi tettuceggeɛ-iyi-d i nekk sɣur win iṣeḥḥan. D tabrat i d-iḥekkun lexbar d tidet. Ad seqsiɣ deg ssuq ɣef Ɛebdelɛaziz-agi, ad ẓreɣ ma yella win i t-issnen." Azekka-nni, Ɛebdelqader iruḥ ɣer ssuq, isteqsa ma yella win i d-yusan sɣur taddart-nni n Ɛebdelɛaziz. Yufa yiwen umɣar isefren ɣer dinna ilindi. Amɣar-nni yenna-yas: "S tidet ay gma, sliɣ heddren ɣef yiwen isem-is Ɛebdelɛaziz ben Lḥesen. Qqaren d argaz lɛali ixeddmen lxir. Qqaren zik ila d asaɛi nezzeh, lameɛna tallit-a yuɣal amzun d igellil ixeddmen. Uhmen medden ɣef wayagi, setḥin ad ssutren acuɣef." Ma d Ɛebdelqader, issen acuɣef. Yeɛqel argaz-agi d xali-s ixeddmen i wakken ara yerbeḥ ssuma-nni ad yefdu lwert-is. Iruḥ s axxam s lefraḥ, ixemmem deg wul-is: "Fell-i i yexdem xali. Fell-i i yessanez iman-is akkagni i wakken ara yefdu fell-i ayen werteɣ sɣur baba." Ɛemmi-s yezɛef nezzeh mi yesla lexbar-agi merra. Yebɣa ad t-yestelef deg uxxam, ad t-yerr ɣer lḥebs, imi Ɛebdelqader yebɣa ad iruḥ ad iḥeqqeq ma d tidet lexbar-agi-nni yesla. Ɛebdelqader yufa iman-is deg texxamt weḥd-s, mebla tissit, mebla lqut. Lameɛna deg yiḍ yerwel. Iruḥ yeddem tabrat-nni yeffren seddaw adɣaɣ, yerwel mebɛid ɣef ɛemmi-s. Deg wass, ad yeffer iman-is, deg yiḍ, ad yetbeɛ abrid-is deg yiziri, armi yewweḍ ɣer uxxam n lqaḍi-nni yesɛan lekwaɣeḍ n lwert-nni i yewret sɣur baba-s. Mi t-iẓra lqaḍi, ur yumin ara d lwert i yella. Aqcic-nni yedda ḥafi, mebla abernus, imi yezzenz lqecc-is i wakken ara yesɛu iṣurdiyen i uɛwin i s-ilaqen. Lameɛna, akken ibedd zdat lqaḍi, yesɛa deg ufus-is tabrat-nni isinyin s yisem n xali-s. Ayagi ikfa-yas i lqaḍi, isekcem-it ɣer lbiru, yenna-yas: "Txedmeḍ mliḥ mi d-tusiḍ s laman. Teẓewreḍ, tusiḍ ad teddmeḍ lwert i yefda fell-ak xali-k. Ass-agi, ad d-rreɣ lekwaɣeḍ deg ufus-ik, ad tsinyiḍ zdat inigan belli telliḍ d lwert n wayla-k-agi irkul." Lxatima, iḍ-nni, Ɛebdelqader mi iruḥ ad yeṭṭes, mačči d amsafer kan i yella, lameɛna d lemɛellem n yixxamen n tmurt, mazal ur ẓrin ara wallen-is. S leɛqel, isels iman-is s llebsa i s-ilaqen mi yella d lwert, iruḥ ad iferrez leḥwayeǧ n leɛǧeb ilan d ayla-s. Yerǧa s lefṛaḥ ad imager win ifdan fell-as lweṛt-agi i yewret, uḥeqqi-agi i t-iselken si texṣart. Ula d kemmini a weltma, kečč ay gma i ttmeḥsisen iḍ-agi. Tettuceggeɛ-ak yiwet tebrat si tmurt ibeɛden, tabrat-agi d Yinǧil n lɛaḍim i d-yusan deg yigenni. Tabrat-agi tessefhem-ak ɣef cci n ddunit ifennun, ɣef lweṛt ur nrekk ara ittujemɛen fell-ak deg yigenwen. Lweṛt-agi d tifrat ara tesɛuḍ kečč d Ṛebbi, lemzeyya-ines lakked ttaḥqiq, lmaḥiba i yesɛa fell-ak, d tazmert ara k-yefk ad tɣelbeḍ ddnub. Akken i d-ittak argaz lweṛt i mmi-s, i yebɣa Ṛebbi ad yefk leḥwayeǧ-agi merra i wat ddunit ara ten-iqablen s laman. Inǧil issefhem-aɣ Cciṭan ila d aɛdaw-nneɣ, yebɣan ad aɣ-iḥerrem si lweṛt-agi, akken ixdem ɛemmi-s n Ɛebdelqader. Cciṭan ijmeɛ deg ṭṭlam i wakken ur nefhim ara ayen yebɣa ad aɣ-d-yefk Ṛebbi. Tabrat-nni n Inǧil, am tebrat i iqbel Ɛebdelqader, tessefhem-aɣ ayen ixdem fell-ak Sidna Ɛisa, Lmasiḥ. Iǧǧan ayen yesɛa i wakken ad ifdu seg ufus n Cciṭan lweṛt i aɣ-ittrajun ɣer Ṛebbi. Inǧil i aɣ-isfehmen ayen ixelleṣ fell-aɣ Sidna Ɛisa ad ifdu lweṛt-nni i aɣ-ittujemɛen. Ifka tamgerṭ-is. Inǧil isfehm-aɣ diɣen acu i aɣ-ilaqen i wakken ara nerbeḥ lweṛt-agi. Isfehm-aɣ isefk ad nẓewwer, ad nesɛu laman. Mkul yiwen s iman-is ad yeǧǧ abrid aqdim, ad d-yas ɣer Ṛebbi ad iqabel lweṛt n lɛafu n tudert n dayem. Ad tafeḍ imiren ay gma, wid ara k-yinin Inǧil mačči fell-ak, Inǧil mačči d tidet, wid ara yebɣun ad k-jemɛen ɣur-sen. Ay gma, rwel ɣef ayen qqaren medden, ḥessis i lexbar i iceggeɛ Ṛebbi i Yinǧil n lɛaḍim. S isem n Sidna Ɛisa, qerreb ɣer Ṛebbi ad tqebleḍ lɛafu d tudert-nni i yerbeḥ fell-ak Sidna Ɛisa s lfedya n yidammen-is. S leɛqel ad tfehmeḍ cci yellan deg lweṛt-agi ara tewteḍ. Yiwen wass, ad tmagreḍ Sidna Ɛisa s lefṛaḥ. Ad t-tcekreḍ ɣef ayen ixdem fell-ak, imi k-ifda, imi k-ifka ẓẓwer ad tqebleḍ Inǧil, tabrat-nni i k-ittuceggɛen si tmurt ibeɛden, i k-d-iwwin lexbar n wayen akk i yebɣa Ṛebbi ad yefk d lweṛt, leɛfu, d tudert n dayem. Amin. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ deg wayen izmer ad d-yuɣal fell-awen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ketbet-aɣ i lɛelwan-agi. Nuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ceggɛet-aɣ diɣen lɛelwan-nwen, llan wid itettun tikwal. Ur nezmir ara ad awen-nceggeɛ ma ur nessin ara lɛelwan-nwen. Ataya diɣen win-nneɣ s taqbaylit. Nuba Lexbar n Lxir. Tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ɣur-neɣ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt, isfehmen abrid n Sidna Ɛisa. Yerna tella leqraya s tefransist neɣ s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Nceyyeɛ-asen tiktabin baṭel, mebla lexlaṣ, i wid i aɣ-iketben. Ḥassiset mkul ddurt i nnuba-agi, ass n tlata ɣef 11 deg yiḍ, ama deg Fransa, ama di Lezzayer, ɣef bande moyenne 205 mètres, Transworld Radio Monte Carlo. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-inewwer, ar ddurt i d-iteddun ma yebɣa Ṛebbi.